Алтаразда ашық жатқан құдыққа адам құлап, ажал аузынан қалды. Оқиға кеше кешкісін болған. Ескі көкбазардың маңынан өтіп бара жатқан тұрғын абайсызда ашық шұңқырға түсіп кеткен. Оқ шағдай қас қарайған уақытта болған 45 жастағы әйел қараңғыда құбыр тесігін байқамапты. Ал ашық жатқан люктің тереңдігі 7 метр екен. Абырой болғанда жолай өтіп бара жатқан жол сақшылары көмекке шақырған дауысты естіп қалған. Бір аяғын сындырып алған зардап шегуші жедел жәрдемнің көмегімен ауруханаға жеткізілді. Құтқарушылардың айтуынша құдыққа құлаған тұрғын адам көпшілік аз жүретін жолмен өткен. Ешкім байқамағанда таңға дейін қатты аяздан қатып қалуы мүмкін еді, дейді мамандар.